Shalom. Tapuji batu hatta marhite edde nomor 724 ayat sada sahat rodi tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamudi amai, na mangaroro hita sian gonggoman ni haholomon, jalana pausaton hita tubagasan harajaon anak ni haholongan na ni rohanai. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Amanami na di banua gijang. Di paboton hodo tu akka parohana siap purbai. Mar hite-hite bintang. Naung tubuh anakmu nasasadai. Sondangi marohanami. Asa hutandahami haporsiaon nasitongi mar hite-hite ibana. Asa tarbain dohot hami mamereng hamuliaon sogot mar hite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhitede nomor 70 ayat sada dohot 2.
Pati ni debata di mingkutta sadarion, ima pati parjolo dohot lapatanna. Ahu do Jahoba debatam, ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni, odo. Ikko numbiar rohatta jala humolong jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Ido saatna, atong rak mangidogogo mahita siatua debata lau mangulahon nahom bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahom bartu patik mi. Amin. Tapuji Tuhan marhite edde nomor 67 ayat sada dohot 2. Tatopoti mado satta nagudangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami, huparhatutu jala topoti hami dosa nami, dohot pangalason nami nagudangi di jolom, tata mahami marhite-hite asiniroham, jala sesa madosa nami saluhut na, ala ni pakokot ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Musat pe akadolok jala humuttal akarobean. Alayang ko parasi ni rohaku naso tupa musat sianho. Jala padan hadameyokku naso tupa humordit ninna jaoba si asihiho. Hasangapon madi debata na diginjang. Amin. Tapuji Tuhan marhite edde nomor 68 ayat 2 dohot tolu.
turpu epistel di minggutta sadarion imana dienet sian sada Samuel tolu ayak sada sahat rodi 10 tajahama marsika soreng. Dungi uju si Samuel na bajari marhalado di Jahoba, di jolo ni si Eli, mahal madiaka ari hata ni Jahoba, jalaindang adong sadia pangukapon. Dang dope mitop yang go palito ni debata, jalan nunga modom ia si Samuel di joro ni Jahoba, hajong-jongan ni poti parpadanan ni debata. Dungi marlojong maibana tu si Eli, jalanin nama, idama di sondoau, aina di jauho doau, alai di dok si Eli ma, dang ahu majoho, mulak maho mangulahi modom, gabelaho maibana jala modom. Alai dang dope ditanda si Samuel Jahoba, jalain dang dope pinapatar tuibana hata ni Jahoba. Jadi ni nasi Eli matu si Samuel. Laho maho mangulahi modom. Molotung pe jau musediho dohonon muma. Makuling maho ale Jahoba. Aina manangangani do naposom. Dungi laho masi Samuel. Jala diulahi ma modom di ingananna. Olak nido sahatna, martua do akan atau mangihon hata ni debata, jalan opiopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 120 sada ayat sada dohot 2.
tahatidakkon maha porsiaut tai, songon nahita tidakkon ni dongatta saha porsiaun di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di mata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siaton di porbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dungi tanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lasunul di siamun de bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simai bana pai mamula sogo tanoon, mangumi halak na mangolu do na mate. Tabegema titing na masa di minggu ta sadarion. Titing di minggu ta 14 Januari 2024. Parhaladu HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan di bagas joro. Doho na di patupahon permingguan di bagasta ganuk mar sada-sada. Lasuhut ma pasahaton nami siat parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni uria na marulang tahun hari hatutubu. Doho na marulang tahun parsaripeo di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tu hatama hita saluhutna. Na parjulu. Sadarion Minggu 14 Januari 2024 masuk mahita tu minggu padua hodung Epipanias. Epipanias lapatanna hapapatar manang penampakan Allah, Allah menjadi manusia. Topik mingguon ima Yesus do anak debata jala raja atau Yesus anak Allah dan raja. Napaduahon, titing parbogason. A, titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason. Ima, Christian Dior Parsaoran Siaturi. Ruas ni GKPI Horizon Medan. Ianak kon ni amang Balen Sianturi. Inang Nurhayati Pasaribu. Dohot. Jessica Lia Rosa Tambunan. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Buru ni amang Larman Tambunan, inang Rap Mauli Sianturi. Pasu-pasu parbagaso di Patupa di hari Sabtu 20 Januari 2024 pukul 10 WIB di GKPI Horizon Medan. B. Titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason. Ima, Theo Alvin Rianto Hutauruk. Ruas ni GKI di Ponegoro Magelang. Ianak kon ni amang Arianto inang Sri Rahayu Ningsih. Dohot Dwi Permata Sari Huta Barat. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Buru ni amang Salomo Huta Barat. Inang Erlinda Tumanggor. Pasu-pasu parbagaso di Patupa di hari Sabtu 20 Januari 2024 pukul 8 WIB di gereja HKBP Serpong Resort Serpong. Napatuluhon. Namar jamita di parmingguon hari pukul 10 sada ima padita Dr. Deonal Sinaga. Nasida ima Kepala Departemen Koinonia HKBP. Napaupaton. Nunga diharwarhon opui eporus HKBP
Pendeta Dr. Robinson Huta Barat, surat haputuson nahobartu mutasi pendeta di lingkungan HKBP Serpong. 5. Pendeta Hotma Pasaribu MTH, hobartu SK nomor ono pitusia garing PDT garing SK garing 11 garing 2020 tertanggal 3 November 2020 ditotopon gabe pendeta fungsional HKBP Resort Duren Sawit Distrik Walu DKI Jakarta Raya Mamuka sia 15 November 2020. B. Pendeta Rahmat Simanukalit STH, Obartu SK nomor ono mualu kosong, garing pendeta garing SK garing 11 garing 2020 tertanggal 3 November 2020 ditotopkan gabe pendeta fungsional HKBP Resort Serpong Distrik 21 Banten Mamuka sia 15 November 2020. C. Pendeta Lucy Meliati Panggabean STH Pembartu SK nomor 704 garing PDT garing SK garing 10 garing 2020 tertanggal 22 November 2020 ditotopkan gabi pendeta fungsional HKBP Resort Serpong Distrik 21 Banten Mamuka sian 1 Desember 2020 dulu. Partording ni akaulao di proses mutasion. 5. A. Pendeta Hotma Pasaribu Marhobas gabe Parjamita di Parmingguon Pukulono Wip dohot 10 pitu Wip di Minggu 7 Januari 2024. Di Minggu 14 Januari 2024 Nasida Marjamita di Parmingguon Pukul 8 Wip. B. Diojak kodo padita Hotma Pasaribu gabe padita fungsional di HKBP Resort Duren Sawit di hari Minggu 21 Januari 2024 pukul 0 sia Wip di gereja HKBP Duren Sawit. C. Parmingguon Paborhatton padita Hotma Pasaribu doho pangojakod ni padita Rahmat Simanukalit dohot padita Lucy Meliati Panggabean gabe padita fungsional HKBP Resort Serpong di Patupa di hari Minggu 20 Januari 2024 di Parmingguon pukul 10 Wip di gereja HKBP Serpong. D. Acara Ramatama Paborhator dohop majakon di Patupa di hari Minggu 20 Januari 2024 pukul 10 Wip. Maringana di ruang sekolah Minggu HKBP Serpong. Saluhut Parhalado, utusan jemaat, dewan dan kategorial diwotang do madohoti Rama Tamaon. Tatangyakon ma asa sudi rangkaian kegiatan mardalan dohot denggan. Napalimahon, mamuka diari partongaan ni Desember 2020 nunga disagihon garijatta kalender HKBP 2024 tuganup ruas. Pembagian dikoordinir sekretariat jala disagihot tu ruas marhite situa sel. Tu ruas nasodapot kalender dope boy ma pawahot tu situa selna manang tu sekretariat. Napaunopon kartu ruas online. Gereja Manosoi sude ruas ni HKBP Serpong asa humato mengaktifkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online sude ruas boy paturehot data keluarga dohot mangida status pelian bulanan marhite online.
hatorangan nau mapit boi mataida di titing naung di sagihon diganup we grup tiap week. Napapituhon pengaturan perparkiran di HKBP Serpong. Tim perparkiran HKBP Serpong akan memulai mengadakan pengaturan perparkiran di HKBP Serpong mulai hari ini Minggu 14 Januari 2024. Berikut adalah hal-hal yang perlu diperhatikan. A. Terdapat aplikasi parkir HKBP Serpong berbasis Android untuk menginformasikan ketersediaan parkir mobil di lahan parkir. Jemaat dapat mengunduh aplikasi tersebut di tautan yang tertera di warta. Aplikasi jemaat dapat mengetahui ketersediaan parkir di 5 titik lokasi parkir gereja. Juga jemaat dapat mengakses pemberitahuan tentang parkir gereja. B. Terdapat rambu, traffic cone, dan banner yang dapat memudahkan dan mengarahkan pengendara dalam memarkirkan kendaraannya dengan aman dan tertib. C. Tim parkir bertugas sesuai jadwal yang disusun oleh tim perparkiran dan mengenakan atribut dan perlengkapan tim parkir yang disediakan. D. Tim parkir dibantu oleh seksi keamanan dan security HKBP Serpong mengarahkan kendaraan atau mobil dan motor dan yang masuk ke area parkir melalui pintu masuk yang sudah ditentukan dan membantu mengarahkan pengendara memarkirkan kendaraannya pada lokasi yang ditentukan. E. Tim parkir memperbaharui ketersediaan parkir mobil pada aplikasi parkir secara waktu nyata atau real time. F. Tim parkir menutup akses ke lokasi parkir gereja 45 menit sebelum ibadah. Pukul 8 WIB. Dimulai dari apabila tidak tersedia parkir di lokasi parkir gereja. Koordinator akan memutuskan waktu dan kondisi yang sesuai untuk membuka akses ke lokasi parkir gereja kita ketika ibadah sebelumnya sudah selesai dan setelah pengguna parkir sebelumnya sudah meninggalkan area parkir. G. Apabila akses ke lokasi parkir di gereja tertutup, yang berarti tidak tersedia parkir di gereja, tim parkir mengarahkan jemaat untuk menggunakan lahan parkir di luar area gereja yang masih tersedia. H. Tim parkir menertibkan kendaraan yang berhenti dan parkir pada lokasi yang tidak diizinkan dan di depan rumah warga yang mengakibatkan antrian kendaraan dan terganggunya kenyamanan warga di sekitar HKBP Serpong. Songoni ma suara ni titing sadarion hatorangan na apit taringot tu akka barita titing doho titing parhepengon boy mataida di titing naung disagihon di WA ganup week songonima titing dihita mau lihat ya. Tapuji Tuhata marhite edde nomor 132 ayat sada dohot 2. Yesus, Raja di surga.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras marihita sa luna. Shalom. Uriya na hinaulongan ni Tuhata Jesus Kristus, na marpungo di tonga-tonga ni Huriata, hakabipi serpong, resot serpong di bagasa tikyon, suaksong onima na madohoti ibadahta, marhite media, na adong dipake Huriata asabuhe live streaming. Manang nadidia pihamuno ay nga kamang do tinang, di bagas tabi, manang di pardalanan, dohot diragam ni inganan, say tuhat tatoktong namadongani. Adorang sohujaha, turpuk jamita di minggutta sadarion, ima minggu na paduahon dung Epipanias, parjolo majolo hu pasat hami tabe tuhita saluhuna, ala tuhodi bonani tau do pehita nuaing, jala nunga lobi tulu 1 tahun, akamang do tinang, parpudi sahali hita pajupang, marsaur di tonga-tonga ni Huriata hakabipi. Ragudang do pena siyan akamanami na nami, remaja na po sa bulong, na marningot, 3 o 4 taon na salpo, hami songon preses hakabipi, District 20 Sada Banten, alay dakulan niya kamang do tinang, kurang lubi, 1 taon, songon, pelaksana tugas uluan ni Huria, dohot Padita Resort Serpongon di masa-masa COVID dung parmoding ni amang Padita Purba. Jadi masalah seroha buhita pajupang di bagasat tikyon jalahu parwahon masih toropi tanaro. Di bagas joron itu hatta di bagasat tikyon olaguk garijaon deba konguktong di sisi kiri doho di sisi kanan ni garijat taun. Selas roha. Las do roha muna yang kamang do tinang. Yo roha be. Terlumubi mahami. Las situtu roha nami. Marulupolop to dinami. Hami ro sian tarutung kantor pusat HKBP. Songon kepala Departemen Kononia HKBP. Rapdot inang borsitorus. Pasahaton tabi sia sudi pimpinan ni Huriata HKBP. Opue porus. Amang Sekretaris Jenderal, inang Kepala Departemen Diakonia, dohot amang Kepala Departemen Marturia. Mardomo, adong rapok nami na di hari Jumat na salpu, di gedung Sopo Marpikir, jala dukoni pajupang dohot Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia, amang Profesor Dr. Yasona Lawli. Jadi nung atapay huti-huta kamang do tinang, perkembangan di tonga-tonga ni Huriata, akamajuon, dota kepergumulan, tantangan, kesempatan, dan nyarupan ni Huriata HKBP secara global, secara hatopan, macai gudang, naikon parukil honota tangya konota, alay masay gudang tong naikon hamoleate honota, dohot halas sonota. Mataboto di perkembangan ni sentralisasi keuangan HKBP, penyelesaian utang dana pensiun HKBP, dohok na parpurion penyelesaian utang ni HKBP, tu panitia pembangunan Sopo Marpikir na adong di Jakarta. Jadi nunga buibe diselesaihon. Sudai alani tangiang ni ruas ni Huria do parhalado. Partisipasi ni sudai ruas ni Huria dohok parhalado. Songoni do dohot aka pangula naguktiki. Alani mau lihat ma di kesempatan on, mau lihat di sudah akamanami na nami parhalado, na luar biasa, jalan nabui hatop memfasilitasi dohot di kehadiran nami di tonga-tonga ni Huriata di bagasa tikyon. Mau lihat ma di amang Padita Resort uluan ni Huria, amang Padita Samuel Abarita, amang Padita Hokma Pasaribu, amang Padita Region Nababan, songoni dohot ama Sekretaris Surya, amang situa todung siagian inang bendahara situa Ida Padiangan. Songoni ma sudia ka ketua dewan parhalado
dohot terlumubi ma hamua kamang do tinang ruas ni Huria. Atas guar ni sude pimpinan HKBP rap dohot keluarga, hupa saat hamima tuhita di bagasat tikyon, selamat tau baru ma dihita saluhuna. Hata ni debata dihita di bagasan minggutta sadarion, ima di minggu na paduahon dung Epipanias. Tersurat di Evangelium Johannes Bidusada, memuka sian ayat 40 sahat rodi ayat 50 sada. Torang niarinai di nanaing lau ibana tu Galilea, jupak sama si Filipus. Dungi didok Yesus mama dok ibana. Ihuton maau. Alai sian Betsaida do si Filipus. Ima hutani si Andreas do si Petrus. Dapot si Filipus ma si Nathanael. Jadi didok mama dok ibana. Nunga ju panghami ibana. Nanidok ni si Musa di surat patiki. Jalan na pinabuha ni akka panurirang. Ima Jesus. Anak ni si Joseph. Nasian huta Nazaret. Dungi didok si Nathanael ma madok ibana. Tung tarbahen maro nadinggan sian huta Nazaret. Jadi didok si Filipus ma. Roma ho marnida. Di ida Jesus ma si Nathanael Roma nopot ibana. Jadi didok ma taringot tu ibana. On ma sada halak Israel na tutu. Naso marpangaci di bagasan. Ninna si Nathanael ma madok ibana. Sia dia ditadahoaw. Dungi dia lu si Jesus ma ibana. Huida doho. Uju ditoru ni hawaraiho. Adorang so diju si Filipusido peho. Dungini na si Nathanael ma mangaluy si ibana. Guru nami. Hodo anak ni debata. Hodo raja ni halak Israel. Dungini na Jesus ma mangaluy si ibana. Alahudok tu ho. Huida ho ditoru ni hawarai. Ubay na porsia ho. Idaon mo dope na sumurong siya ni. Laos nin nama. Na tutu si tuturo na hudokot tuhamu. Idaon mo na do muka banuagidjang. Jalamanaik mijur akka surusuruan ni debata. Tumopot anak ni Jolmai. Ido sahakna. Alles wirkliches Leben ist Begegnung. Artinya kehidupan yang sesungguhnya adalah perjumpaan. Satu ungkapan yang terkenal dari seorang filsuf besar dari Jerman yang bernama Martin Buber. Bagi dia setiap perjumpaan itu bermakna. Setiap perjumpaan itu berharga. Dan setiap perjumpaan itu menentukan. Itu menentukan bagaimana kita melangkah ke depan. Bagaimana hubungan kita ke depan. Bagaimana hidup kita ke depan. Ngolu nasa sitongna ima parjupangan. Jadi ganup pajupak kita. Molo tari mangrimangi. Macayarga situ tudoi. Jalamano Tuhon. Molo malo hita. Molo bisuk hita. Molo manat hita. Buido parjupangani. Mabuan hita. Tu dunia yang lain. Dunia yang lebih baik. Dunia yang lebih indah. Dunia yang lebih membahagiakan. Evangelium Matius. Markus, Lukas, do Johannes. Mangguriton mabaritahon ragam ni akka parjupangan. Jalamas say gurang parjupangani alani Tuhan Yesus. Manang berkaitan do Tuhan Yesus.
Jala terlumubi molo perjumpaan doho Tuhan Yesus, sudah pasti itu sangat istimewa akamang doho tinang. Setiap perjumpaan dengan Yesus pasti istimewa. Dan pasti membawa perubahan. Saya bisa katakan ini. Pasti membawa perubahan. Perjumpaan dengan Yesus. Dangarungi perjumpaan nama gopo. Tidak ada perjumpaan yang sia-sia dengan Tuhan Yesus. Baca, coba kita baca itu. Keempat Injil itu. Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. Ganu perjumpaan doho Tuhan Yesus ikom mabuan hai baruon. Kumabuan hamalumon. Ikom mabuan hahisaron. Mabuan haulion. Mabuan haguguon. Mabuan pakirimon. Doho mabuan hanguluan. Jadi jolma na gali-gali. Molo pajupang doho Tuhan Yesus. Ikom margugu ibana. Jolma na aguan pakirimon. Molo pajupang doho Tuhan Yesus. Ikon gabi jolma namar pakirimon ibana. Jolma namarsak. Gali. Molo pajupang doho Tuhan Yesus. Ikon marlas ni roha marulubulo ibana. Gari jolma namate. Pajupang doho Tuhan Yesus. Gabi mangulu ibana. Tajaha mayak kamang do tinang. Dina ofat evangeliumi. Jadi hirasoadong do pajupangat do Tuhan Yesus naso marlapatan namagopo na sia-sia, tidak ada itu. Alai sude masayarga jala masayuli do. Pajupang do Tuhan Yesus jolma nahuliton. Kamu tahu jolma nahuliton? Yang kulitnya itu sangat rusak seperti itu, gatal-gatal dan sebagainya. Alai di parjupangan doh Tuhan Yesus. Holan didok ibana. Tuhan mololo moroham molo oloho tarpaya sodoau. Lau sedidok ke Tuhan Yesus. Naolo doau. Seketika itu juga kustanya hilang. Hulit nai mago. Gabe masayuli. Hipas. Hisar. Mergugu. Ibana. Pajupang do Tuhan Yesus do salak leknan. Na adong na posona toho marsahik. Jadi masihol leknani ala holong rohana di na posonai. Asamalum nyan ibana. Jadi disuruh masuruan na. Asa di do Yesus hata. Holan hata do. Olorunya Tuhan Yesus nang roh tu bagasna. Alai didok liat nani. Dang polarikot roh Tuhan Yesus tu bagasu. Ay dak tamaau majakun ibana. Dak tamaau majako Yesus di bagasu. Alani holan hata pe didok Yesus na boy malum doy na posokinin na. Longang rohani Tuhan Yesus marnida haporsiaun ni. Sahalak letnan, sahalak pimpinan komandan tentara seperti itu. Laos didokot Tuhan Yesus ma. Mulak akan naposonai. Jala ditopok nasida. Nunga malum bena. Naposoni letnani. Bongot Tuhan Yesus. Tuhuta Jericho. Laos pajupang. Dohot idruk ni si Jalobeo na margoar si Sakeus. Na jopoki, na pedegi. Alanunga ro uduran ni situan na torop. Paihut-ihut Tuhan Yesus. Ala sahalak na tarbarita Tuhan Yesus. Jadi ro dotong nang si Sakeus. Pola ikom majakit ibana. Tuhau. Jala argado ibana. Dia dopan ni Tuhan Yesus. Bongot Tuhan Yesus tubagas ni si Sakeus. Adong perubahan. Adong transformasi. Tabo to kamang do tinang. Songon
uluan ni si Jalobeo atau kepala pemungut cukai dirajumi halak Yahudi do pardosa bulun si Sakiuson. Alana dianggap do ibana songon kaki tangan ni pemerintahan Romawi yang menindas di daerah Palestina dohot na humaliang termasuk matu halak Yahudi. Alani si Sakiuson dirajumi na sida songon pardosa bulun kaki tangan pemerintahan Romawi. Alani sudi halak makasuguhon ibana. Alai bongot do Tuhan Yesus tubagas ni ibana. Lau sarung ma perubahan na fundamental dan eksistensial dalam diri Sakeus. Gabe sahat ibana tu sada kesimpulan mandok. Satongani artaki hulehon matuaka na pogos. Jala ia adong na huangati siopat lopit mahu paulak. Setengah dari milikku akan kuberikan kepada orang-orang miskin, dan sekiranya ada sesuatu yang kuperas dari seseorang, akan kukembalikan 4 kali lipat. Ini adalah perubahan yang drastis, yang fundamental dalam diri seseorang yang bernama Sakeus hanya karena berjumpa dengan Yesus. Dan Yesus berkata, hari ini telah terjadi keselamatan kepada rumah ini, karena orang ini juga adalah anak Abraham. Songoni donang turpuk sadarion. Nama baritahon perjupangan ni Tuhan Yesus dohot akasisean. Manang calon sisean. Akana gabe apostel. Calon apostel. Nagabe sisean ni Tuhan Yesus akan perjului. Deba sian na 12. Jadi di bona ni pakobasion ni Tuhan Yesus dopeon. Awal-awal pelayanan Tuhan Yesus, dia masih memulai menyingkapkan diri kepada dunia ini. Papatar dirina tu portibion. Jadi berkaitan erat doa kamang do tinang tu minggu tasadarion 5 minggu baduahon dong Epipanias. Dari minggu parjolo dong Epipanias. Tanggal 3 din dari minggu. Naik tanggal 3. Saplo Pak Morupi itu tanggal 3. Tanggal 7 kan? Jadi dari minggu itu tanggal 7. Molo hari Epipanias di kalender gereja ima tanggal 6. Nah di hari Sabtu. Tanggal 6. Jadi Epipaniasi namar lapatan hapapatar. Penyingkapan diri Allah. Jala mangihutton tradisi molo Epipaniasi namar ningot di haroro ni parohasia purbadoi dohot di padidion ni Tuhan Yesus. Ai tu parohasian purba di patuduhon ise do Yesusi. Jala di padidion ni Tuhan Yesus di patuduhon isedo ibana. Laos di bagasan turpuk sadarion. Di patuduhon matuhita isedo Yesusi. Topik di minggu tasadarion. Yesus adalah anak Allah dan Raja. Yesus ima anak ni debata jala Raja. Lam dipatakkas mahadirion ni Tuhan Yesus marhite perjupangan secara khusus mai perjupangan na dipatuduhon diturpukta sadarion ima perjupangan dohot si Filipus nang dohot si
Isa do tahe. Diturpuk tanah kaya kamang do tinang? Si Nathanael. Jadi, sisian na perjulikan termasuk masih Andreas, Simon Petrus, dungi mangihu mamusenyon si Filipus, dohot si Nathanael. Jadi, di parjupangan ni Tuhan Yesus dohot si Filipus, didok, hola pajupang na sida, ihut tonaw. Ihut tonaw. Buharus ang niya kamang do tinang. Asura dong diberi kamu jolma na sangat berkarisma. Merdalan mamulus. Jala pitorido ko tuhamo. Siya dui ihut tonaw. Torolo dong mangihuton. Olo. Bahasa. Mula orang igoro apa mangihuton iba. Tak na nama buat tu dia kan? Tak na nama buat tu paneata ni. Tak na nama buat asasi A ni pilit. Asasi B, asasi C. Ikut jolo manat doi ba. Jolo manat. Ditimbang-timbang dulu, dipikir-pikir dulu. Ala yang go si Filipus, hirana somar pikir roi bana. Pitor diihutto do Jesus. Dihutoni bana Jesus. Dungi, pajupang mamuse si Filipus do si Nathanael. Di pabuah si Filipus matu si Nathanael, nunga huida hami Jesus. Nabi nari tahun ni si Musa. Nabi nari tahun ni kapanurirang. Nunga pajupang hami dohot Mesiasi. Nunga pajupang hami dohot Jesus, anak ni si Joseph, nasian Nazaret. Nabi nari tahun ni akka panurirang narobi. Reaksi ni si Nathanael asing. Tohodoi? Isay. Ay tung raju mama adong nadenggar Rosia Nazaret. Apakah mungkin ada yang baik datang dari Nazaret? Ummati pena asing sian si seani. Dia begitu cepat berpikir negatif. Berasumsi yang tidak baik. Bahkan mungkin bertumbuh di dalam dirinya diskriminasi. Dan juga pemikiran yang membeda-bedakan. Aitung raju mama adong naringgan ro sian Nazaret. Totu na ngadong do image na negatif na sudinggan taringot tu Nazareton. Ra tak nak kajolma na takang goro dison. Ra tak nak kana pugus dorong jolma dison. Ra tak nak kana subir pendidika do diluat Nazareton. Ai raju mama adong ro na dengan sian Nazaret. Alai didok si Filipus betama Roma homarnida. Dibuan si Filipus masih Nathanael Roma dapat to Jesus. Jalasian nadao nunga dibereng Jesus nasida mangalaka. Mangalaka Roma dapat ton ibana. Sian nadao nunga dibereng ibana si Nathanaeli. Jalanunga ditadda ibana si Nathanael. Adorang so dibuan si Filipus do peibana. Nunga diboto Jesus taringo tu si Nathanael. Sedia diboto ate. Suhe harupe nasida pajupang. Suhe harupe nasida marsi idaan. Alay taboto akamang dot inang. Songon hata ni turpukta di bagasan sadarion. Jalan agabe topik tema di mingguta sadarion. Yesus adalah anak Allah dan Raja. Dia memang manusia.
dilahirkan oleh Maria. Bapaknya adalah Yosef, tukang kayu yang bisa dipandang sebelah mata. Bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Sebelum Epifanias, sebelum dia menyatakan diri, dalam pandangan orang banyak, Yesus itu bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Tetapi sekarang dinyatakan dia adalah anak Allah dan Raja. Ada orang sopajupang peibana, doho si Nathanael nunga ditada Jesus isi si Nathanaeli ay Tuhan doibana. Hola pajupang nasida, didok Jesus ma taringot tu si Nathanael. Omma halak Israel natutu. Dangadong namar pangaci di rohana. Wow. Asura dibigi hamu didok jolma pe madok kon taringot tu hamuna. Buharo pakilala mo kamang dotinang. Buharo pakilala mo na. Dabuati. Anggo amangon naburjudon. Wala na pena. Bah, hapi so hiado hamin pa pangati. Sedih nang iboto amang 4 tahun. Madok naburju awin na kan. Nyo nang gobor taon. Namalo doon. Sedih di boto nuaing. So hiado pe hamin pa jupang. Hapi narong gumadok kan. Anggon namalo doonin na kan. Anggoon najujur doonin na. Sedia dunang diboto. Songonima nasahat tu si Nathanael. Sedia do diboto ho. Taringot tuaw. Dungi di do Jesus. Adorang so pajupang so dibuat si Filipus ho. Nunga huida ho ditoru ni hawara. Mungkin jauh entah di mana. Yesus bisa melihat jauh. Yesus bisa melihat yang tidak dilihat oleh manusia biasa. Yesus mengetahui yang tidak diketahui oleh orang banyak. Nunga huidaho adorang sopajupang dopeho doho si Filipus. Di sima taroha maibana. Dia sadar tartod di maibana. Bah, dang jolma biasa HP na dijulukon. Dia bukanlah manusia biasa. Dia bukanlah rabi yang biasa. Dan karena itu, Nathanael berkata, dari lubuk hatinya yang terdalam, Rabi, nomor 8, guru nami. Guru. Rabi, hodo anak ni debata, jala raja. Ima topik di bagasan minggu. Hodo anak ni debata, jala raja. Engkaulah anak Allah dan raja. Satu pengakuan yang sangat mendasar. Petrus menyatakan itu setelah sekian lama. Sebelum penyalipan Yesus. Bertahun-tahun. Setelah mereka bersama-sama, baru Petrus mengaku engkau adalah Mesias. Alai dison, di parjupangan na parjoloon, nunga pitor didok si Nathanael. Kau adalah anak Allah dan raja. Hodo na pinay may. Nanidok niya kapanurirangi. Jalalaos didok Jesus ma. Ala na hudok do huida ho ditoru ni hawara ubain na didok koko au anak ni debata. Idaw mumatujulo anon. Marnakok tuat akasuruan ni debata. Tu anak ni jolmai. Kau akan melihat malaikat-malaikat turun dan naik kepada anak manusia, kepada Yesus.
Kau akan melihat hal-hal yang besar. Jauh lebih besar lagi dari apa yang saya katakan saat ini. Idaw mo namay, songon akasi ihuton au. Genup, naro to Jesus. Mengalami perubahan yang fundamental dan eksistensial. Dirinya yang lama berlalu dan diri yang baru hadir. Nathanael yang lama, yang curiga, yang memiliki stigma terhadap orang Nazaret sekarang berubah secara fundamental. Dan Yesus memberikan kabar baik kepadanya dan kepada yang lain bahwa ke depan mereka akan melihat hal-hal yang lebih besar lagi, hal-hal yang luar biasa. Mereka akan melihat mujizat. Mereka akan melihat hal-hal yang menakjubkan bersama Yesus. Karena mengikut Yesus, idaun muna do mukap banua gijang, laos manaik mijur akka suru-suruan ni debata, tumopot anak ni jolmai. Sejak perjumpaan itu, Filipus, Nathanael, dan yang lain berubah. Mereka memiliki perspektif yang baru. Melalui istilah filsafat didok, world view. Cara pandang tentang diri sendiri dan tentang alam sekitar berubah. Mereka memiliki world view yang baru. Mereka melihat diri mereka sendiri dan dunia sekitarnya dalam perspektif yang diwarnai oleh perjumpaan dengan Yesus. World view mereka sudah diwarnai oleh hal-hal surgawi. Molo marnak tua tatong suru-suruan ni debata hal na surgawi doi kan. Molo dison ngajujut tabereng marnakuk tuat suru-suruan ni debata. Tanggo be? Wala ditiki drama doate. Tiki drama Natal. Tabereng mamarnakuk tuat suru-suruan ni debata kan. Marhabong, marbaju na botar, marbaju na marlinang-linang. Tapi jangan kita lihat ini secara harfiah. Kita melihatnya dengan iman. Dengan kepercayaan. Nunga taida. Akahalongangan. Akahabalgaon ni debata. Di tonga-tonga ni huriat taon. Au nunga huida. Mahuida. Di tiki masa COVID ba. Bebiro rojol matus. Bebiar. Ya, amang perlalu namin situa namin. Amang situa turung. Ang situa pajetan. Mula tengot kan? Mula mang situa pajetan, huingot do pena amang ima pala na paling serius yan. Harus pakai masker. Harus cuci tangan. Diawasi semua kan? Ibarin ko siya pudi ise na longgar-longgar masker nate. Ya. Hira so baon. Ini tempat yang menyeramkan ini, gereja ini. Gereja ini, 3 tahun lalu. Tahun 2020. Orang takut datang ke sini. Lai sonari. Babulubui kan uparnya roto sonate. Hati amang, setuan namanya. Mulubui kan upari ro, ay masayuli, gerejokan. Tabu di son. Ya, sangat indah. Sangat nyaman. Berjumpa dengan orang-orang baik. Berjumpa dengan orang-orang yang banyak senyum. Berjumpa dengan orang-orang yang bersuka cita. Yang memberikan pengharapan. Aida kalongangan dong ya kamang dotinang. Dahalonganga bulu dui. Sonari tuk torop pita di bagas joroon. Jala adong tolu opat tahe kebaktian main. Opat kebaktian. Jamualu rata-rata di atas ni 500 salak rotuson.
sonari pena tuktorop, dahalo nga bolo doi. Berjumpa dengan Yesus akan mengubah hidup kita. Hirana nakok tuduluk dohita molo pajupang doho Yesus. Adok siya kita nokya nakok tuduluk mendaki gunung ada. Kalau ini pertanyaan harafiah ini. Siapa dari antara kita yang pernah naik gunung? Kira sudah dorate. Manang. Isi mana sohe ada pehamuna naik gunung, naik tuduluk. Berarti nggak sudah teh. Ya. Molonak ko kita tuduluk akamang do tinang. Tak boleh ko dulu nanti buhian. Molo song kami ditarutung adong do di si duluk si atas barita. Di sima inganan ni salib kasih. Ali adong gope akaduluk no pedek siya ni. Molo hami nama saya tiki marsikola 5 tahun di Hong Kong, Lutheran Theological Seminary. Guarna tau fungsan. Hiraganu pari do iba nakok tuduluk. Jadi nakok tudolok manatap siya gijang asing do pakilalaan akamanami dot inanami. Alani molo marsa kamuna. Gudang kasih persoal honoton. Gudang pergumulan hidup. Lau hamu tudolok. Ikon tading gudang nongi. Kot tading. Songonima molo pajupak kita do Tuhan Yesus. Hira nakok tudolok. Kita melihat kehidupan ini dalam perspektif surgawi. Masalah-masalah kecil bukan diabaikan, tetapi kita lebih gampang menghadapinya. Kita mendapatkan kekuatan, kita mendapatkan hikmat, kita mendapatkan kebijaksanaan. Kita mendapatkan semangat untuk melangkah dalam hidup ini. Jadi dang asal nadi padok Tuhan Yesus satanaya kadongan molo didok. Roma hamu tuau, hamu akan aluja jalan asorat, hupasonang pehamu. Roma hamu tu Yesus. Ganu padong persoalan muna. Adong naduduk di bagasan rohamuna, Roma tu Yesus. Adong parsahiton, Roma tu Yesus. Adong persoalan hubungan, Roma tu Yesus. Yakinlah Tuhan akan memberikan kesembuhan. Yakinlah Tuhan akan memberikan jalan keluar. Yakinlah Tuhan akan meringankan. Aku pernah hualami di jut. Dan rona duki. Roma iba tu Yesus. Songo si Nathanael. Dinabingung iba na. Dinasodiat tu si iba na manangah ro tu Yesus. Maka aroma yang berbeda akan ada. Warna yang berbeda akan hadir. Dan itu yang membawa dan menuntun kita bersyukur. Dan bersyukur. Dan bersyukur. Apapun yang terjadi. Bagaimanapun situasi dan kondisi kehidupan kita. Bersama Yesus kita akan bersyukur. Di Hong Kong kami, adong do guru nami manang guru bulun, namargoar Dr. Jerry L. Smolenberger. Pembimbingku pribadi di program doktoral. Dosen dan seorang penulis dari Amerika Serikat. Jala jojo do nasida rotu Indonesia terlumubi matu syatar mengajar di STT HKBP. Nunga dialap tu hatta ibana manang napiga tahun nasalpu. Alai ganup na manada ibana. Ganup na pajupang dohot ibana. Ikom makatidakon ahuro majolo sia puluh sia koma sia persen makatidakon. Jerry itu adalah orang yang luar biasa. Dengan nadosen di Hong Kong madok, keistimewaan Dr. Jerry ini, dia adalah orang yang sangat banyak kasih di dalam hidupnya. Gudakian holong di bagasan rohana.
Ai tu ganuk jolma na pajupang ibana. Sai di patuduho do holong ni roha. Holong ni roha. Labok. Burju. Basa. Basar. Parbahul-bahul na bulon. Molo arong pena aka persoalan ni mahasiswa, molo dirapot to ni bana, hirana saya dong do jalan keluar. Di bayi ni bana. Jadi sudah keluarga besar di Lutheran Theological Seminary Hong Kong, makatidakon Dr. Jerry Schmolenberger itu adalah pribadi yang luar biasa dan memiliki banyak kasih. Kasihnya tidak pernah habis. Terus dia bagikan. Kepada setiap orang yang berjumpa dengan dia, dia bagikan. Dan semakin dia bagikan, dia memiliki semakin banyak kasih, cinta kasih. Kami sendiri, Dohot Inang sangat mengalami itu langsung dari perjumpaan dengan Jerry Schmolenberger. Songonido jolma nong pajupang do Tuhan Yesus. Mengalami perjumpaan dengan Yesus secara terus menerus. Dakola di bagasan nipi. Dakola di peristiwa-peristiwa istimewa yang khusus, bukan. Tetapi setiap hari mengalami perjumpaan dengan Yesus. Jala iman atakas apala di minggu na paduahon dung Epifanias di bagasan sadarion. Dinyatakan oleh di papatar debata dirina di bagasan Yesus Kristus. Marhiti perjupangan dohot si Filipus, dohot si Nathanael. Berubah total si Filipus. Berubah total, terlumubi si Nathanael. Gok hagogoon, gok hasangapon, dohot hamuliao do. Ganup perjupangan dohot Tuhan Yesus. Ay debatado ibana. Ay anak ni debatado ibana. Ay raja do ibana. Marhite turpuk jamita di bagasan sadarion. Naing hitape mengalami perjupangan. Mula songonau pribadi yakid do. Sudi hamuna kamanami dohot inanami. Ruas ni huria. Parhalado dohot akkanaposo ni debata. Nangadong di HKBP Serpongon adalah pribadi-pribadi yang istimewa. Pribadi-pribadi yang luar biasa. Pribadi-pribadi yang sudah berjumpa dengan Tuhan Yesus. Dan yang memang sudah menyaksikan perjumpaan itu. Realitas perjumpaan itu kepada banyak orang. Kolanon si pata olo dakta sadari kamang dotinang. Manang nang pajupak kita do Tuhan Yesus. Molo dang takas do pena tahilala perjumpangan itu Tuhan Yesus. Lam tapatuduhom may. Akan ada perubahan yang fundamental dan eksistensial dalam diri kita. Jala tapatuduhom may perubahan na fundamental dan eksistensiali marhite perjupangan dohot akadongan. Auda nga pala huwoto manang na si Martin Buber na hudok na kaningan. Ya pajupang do Tuhan Yesus. Alayang go do Tuhan aw yakid do pajupang do ibana. Lapatan na ni kudok ko dakubo to tak na Kristen sa sitong na si Martin Buberon. Tapi dia adalah seorang filsuf yang sangat berpengaruh. Alles Wirklichkeitsleben ist Begegnung. Setiap perjumpaan yang sesungguhnya, hidup yang sesungguhnya adalah perjumpaan. Itu yang dia katakan. Alay nanaing hupasahat marhite jami taon lobi sianido ima perjumpaan doh Tuhan Yesus.
Jala bolo parjumpanga do Tuhan Yesus membuat perubahan yang fundamental dan eksistensial dalam diri setiap orang yang berjumpa dengan dia. Hita pena ikosongoni manyan. Mula pajumpa kita do dongata. Mulai sonari unang taloas dirita pajupang doho dongan somar lapatan. So mapakorhon. So bermakna. So mengesankan. Moloau. Ganup perjupangan doho ruas ni uria parhalado do takarungan di son. Bagi saya secara pribadi selalu mengesankan. Argas itu tuh. Marlapatas itu tuh. Alay ta sadari maju kamang do tinang akapar jupangatta, baik di keluarga, di lingkungan gerejaon, di luar di gerejaon, gurang gora naso marlapatan. Dakkoladang marlapatan, bahkan menyakitkan. Ay hola pajupang perjulo, ngay gorasing hatana. Maniati. Bah, ay so nalamar niya kuwer ngin kan. Manang so nalamok goin na kan. Kadak sudi jol may doro lumorohana lamok kan. Lamar niyang pe dang lumorohana boleh do kosongoni kan. Alay boleh do kon lam ganteng go ba ni na kan. Anggoy korlas doro kan. Manang lam cantik do ba na tong kan. Uli do pahiam mi ba. Lam segar do bereng. Ini kata-kata pertama ini akan menuntun kita pada hubungan dan perjumpaan yang semakin intensif dan semakin bagus. Semakin membangun. Membuat orang bersuka cita. Eko pikirat tado. Unang holan alana Tuhan Yesusi. Alaisian komunikasina. Haru-haruan ay padoko Tuhan Yesus. Ubay na gabi mabuat jolma Tuhan mubaon. Ganup napajupang dohot ibanam. Ganup napajupang dohot Tuhan Yesus. Hata na haruar siap pamangan ni Tuhan Yesus. Ima hata hanguluan. Baca itu di keempat Injil. Hata hanguluan do. Hata na panguluhon. Hata na pamalupon. Hata na mangaleo pakirimon. Hata na manugunugu jolma tuay kasonangan dohot tujapalan narata. Dan kita dipanggil untuk itu. Semua HKBP, seluruh HKBP, secara khusus di tahun ini, tahun Oikumene Inklusif, setiap pribadi HKBP, ruas parhalado, dohot pangulan aguktiki, tarjou menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Membuat orang mengalami perjumpaan yang kreatif. Jadi kebetulan liling ko pergumulhon na kamang do tinang. Lalu bisa 10 tahun, 15 tahun. Jalahu surat do sa buku judulnya Perjumpaan Kreatif. Mulai sekarang berangkatlah dan pergumulkan itu. Asa marlapatan perjumpangan muna. Di keluarga, di tetangga, di huria, di parkarejoan, manang na di dia pena. Tu dia pihamu mangalaka kamang do tinang, di hilala jolma haburjuang muna. Di hilala jolma holong ni rohamuna. Di hilala jolma wibawa muna. Di hilala jolma senyuman muna. Dengan bahasa muna. Holong ni rohamuna. Tarbek kamu dia kamang do tinang? Tarbek kita do? Molo hubernya songon na uduk-uduk go suri. Ate. Apalagi di bulan tanon masih rekod dong. Ya. Alay songon na somal
serong ko suku-sukuku di ujung meja minta satu pengakuan dengan mengatakan yes I can. Namar lapatan tarbainaw doi. Saya dipergugui Tuhan ini mau tarbainaw doi. Lau pasau toni. Ngahe bigyan mo tayo kamang do tinang. Ngate, anggok kasih tua pada umum ngahe bigyan ngi. Do gudang aka ruas ni huria akan lebih senior. Ngate, akan mengikuti pembinaan kaparhalado kana poso ni debata di huriat taha KBP ala hirasa terus do huroko kami nongon manang na dia pena jala masyar kasi tutudoi. Ala ni huji majolo asa rapita mandoksonari. Sudi mehita mandokon yes I can. Yes I can. 1 2 3. Bah, pas, jagohian. Tidak ada yang salah. Pronunciation-nya seperti orang Amerika. Nanti. Holanon, orang gugu. Orang gugu. Sudah maju madokon. Yes, I can. 1, 2, 3. Itu kosongan ini dati. Jadi, adong tulu suku-sukuku. Sudah ruas ni huria. Naro di bagas joroon. Dohok na mengikuti secara live streaming. Hola kopi amang di ruang mi tong dokon nate. Yuton sonari kan. Madok. Yes, I can. Ya. Jadi suku-sukuku na perjolo alusia muma dengan yes I can. Suku-suku na perjolo. Songon akasi ihuton Jesus sita. Naung pajupang dohot Tuhan Yesus. Tarbay kodo amang dohot inang. Mabuan hay baruon tuganup jolma na pajupang dohot ho. Mantap. Yang kedua. Apala di bona ni taonon. Mardongat tot Tuhani. Mangalak kaho amang dohot inang. Apakah amang dan inang, saudara-saudara semua, bisa menghadirkan kebaikan Allah melalui perjumpaan dengan setiap orang? Yes, I can. Napatuluhon, naparpudi. Alam mardomo sangat berprestasi doha KBP Serpongon secara khusus tong di menyukseskan sentralisasi keuangan HKBP. Di Putu Hamur tayo nung sado penghargaan siyan pimpinan HKBP di bonani tahun tanggal 5 Januari di Jalo amang Pandita Resotta. Ya, aku sendiri do tong mewakili pimpinan HKBP napasahaton tu Serpongon. Ate penghargaan. Jadi ikut tersunot tadi. Jala ikon tingkat tonotang. Alani suku-suku na parpudi. Dia kapakubasyon na uli naringgan di HKBP Serpongon. Tarbay kamu na do akamang do tinang meningkatkan itu supaya lebih hebat dan lebih luar biasa ke depan. Yes, I can. Perguguan ni Tuhan idu hamuna. Jadi idaw muna ma surusuruan ni debata marnakok tuat di tonga-tonga ni huriaon dohot di ngulumuna si ganupari. Amen. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami nang bahami di bagasan Jesus Kristus. Hupuji hupasangap kami guarmo na badiyay. Di minggu na paduahon dung Epipanias sa darion. Di pengot ho kami ali Tuhan marhiti hatam na badiyay. Di parjupangan na masayarga si tutu. Alles wirkliches Leben ist Begegnung. Perjumpaan. Hidup yang sesungguhnya adalah perjumpaan. Ajari kami pergogoy. Asa mangulu kami di bagasan hatami. Asa pajupak kami tutudo ho Jesus. Jala marhite parjupangan doho Jesus. Ganup parjupangan nami doho dongan nami jolma. Gabi maparbuehon parbue naringgan. Mabay jolma marpakirimon. Margogo. Marlas ni roha. Lamburju. Lamguk holong. Lamrade makubasi. Dohot parjupangan na pena tuganup halak. Dang magopo somarlapatan alay mararga situtu. Parar masalu na ruas ni huriam. Do sudi na tumangihon ang tam di bagasat tikyon. Asa ang giat margogo na sida. Makanguluhon hatami. Asa margogo hami. Makanguluhon hatami. Pasu-pasu mahuriam HKBP Serpongon dohot resort Serpongon. Sa marhiti huriamon lamang erbang ma harejaon mo. Lam gudang jolma na mapakilalahon.
penyataan diri Allah Epifanias hapapatar ni diri ni debata. Loasma dirim lampatar marhiti hami ganup ruas parhalado dohot akan aposom natumangihon hatami marsangak maguarmu di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus Kristus Hidup Raja, pinabakit Dia mana, nabagong sa sudi, nabagong sa sudi, jalan sa hajong mahal, tuliban Sai passahat roh
tatangya kuma piliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni salut si leon-leon na dinggan do nasa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni Roham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguduan siya pari. Se samarusanami songon panesanami didosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangcunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Oras mari ta salutna.